E ta kla. E ta live. Awor aki mi te tei de api. E pase aki den aki den. No bo in ke di buta aki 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 den si. Aki pase aki di. Sir, Aki pasa ki tin ku e kontrali di si. Mi e idea ta tabata kuminsá na ora, pero ya, bo sa ta respetá mi, ta bèrdat? Ok, bon, e ora ei mi ta kuminsá e ora ei. Mi mes tin tres poema, kaba nos ta ban ku e promé parti di e grupo di ganadónan. Nos ta hasié alfabétikamente pasobra tur ta mes bon, no tin kuenta ku un ta mihó. E ora ei mi a tene na e alfabétikamente segun nan, segun fam. E ora ei bo ta haña di mes esunnan a, p'esei nan ta bin promé, kaba nos ta ban. Un intermezzo, si mi bisa e asina, un pousa, caminda nos lo tin canto y tambe despues nos ta sigui cu e di dos parti di declamacion y na final nos ta ban pa un parti masha grey cu mi ta kere cu ta esun tambe cu boso a bin cune pawe, nos ta ban entrega boso boso algo, un cariño pa boso pa stimula boso pa mira cu echt e creatividad cu bosonan tin. Di berdad, mi a gusta e poemanan, mi a gusta e poemanan masha tanto. Anto e dianan ki mi a traha hopi riba nan, anto ègt mi a gusta, anto mi a gusta kon kada un a kue manera un aspekto, esei ta e motibu kon mi a yega na e dies ganadora, ke men entrega di premio individual, anto kaba nos ta wak si nos por hasi un potrèt di grupo, pasobra intenshon ta pa nos saka potrèt di grupo, pa nos manda prensa tambe, keseinan pa nan haña sa ken ta e dies ganadoran di e konkurso di poesia dies aniversario Djis un pensamentu. Bo? Ok, nos tin kuminsá. E promé poema ku mi ta bai deklamá awe tardi ta e mes título, Djis un pensamentu, mes título ku e buki, mes título ku e website. Djis un pensamentu. Permití mi molestiá bo ratu ku mi mente poko bruá. Ai señor, kisas ta asta koyende loko. Ta suseso, ligria, tristesa bo mes sa. Kos ku sa tene bo lantá mardugá. Di tur un tiki, picar un poco, djesei djesara kico ta? Reflexion riba bida, pais, comunidad, anuncio, noticia, trabou, ansiedad kisas? Cua bay a pica mi cu su locura? Well, esey ta pasa mi vice versa. Pasobra for dje momento ey, esquizofrenico atolondra, hay un crisis di identidad kier cu ta maribon beta. E pobrecito por un morto supuestamente natural, sin cu nunca su famia sa, causa di su accidente mortal. Asina ta cu si bo dicidi di prolonga bo bista riba loke ta sigui aki den, bay bek di lesa e prome dos liñanan na cuminsamentu, lo bo core di ki cura mi ta bini. Ay, pero no hancha bia, no core critica, mi no ke educa, mi tampoco molestia. Mi esposo cada ser humano, yu, ruman, colega, casá, mi tambe de bes en cuando sa ta preocupa. Acontecimentonan di bida sala mi atencion. Ta p'esei mi a dicidi di duna un crenchi di colaboracion. Si tin un equivocacion, despensa mi, oh sho! No ta mi intencion di molestia bo cu mi accion. Pero bo tambe ta terco y cabesura, bo sa. Pasobra ke tu bay bo tei, aunke mi a adverti bo pa mi salú. Kisas mi ku yama bo bon bini, paso poko poko sin sa mes, bo tambe ta birando meskos ku mi. Wak pa no pasa algun manera e bey aya ku pa mishi rikeiri prufia bay sosega. Kia su banda, mi ta kontentu ku boso ta ei ainda, pasobra ta simplemente mi kier a haña un kaminda di ekspresá mi mes, kisas manera mi ta miel i soko den tiki binager ku lamunchi mesklá. No ta trata aki di poesia, ni rimenta riba masha. E parse un elegia sin final. No puntra mi ta kimi ke mi sa misa, mi sa! Un pa un tur kos lo sali na kla. Pero mi ta spera di konta ku boso si un próksimo bia, una bes ku asta boso tambe mi virus a kontagia. Asina ta, tin un otro bia. No lubida Ke kos aki ta djis un pensamentu e ta. Danki. Ok. Sa habri ku esei ta e promé. Aki. E siguiente poema, ku ta un masha spesial pa mi, mi ta kohe buki, ta un poema ku mi a dediká. na mi mama. E poema ki yama Mama Stima ta un poema ku mi a deklam'é p'e. Mi a ta na bida, awor ku e ta na bida mas, e ta Papa Dios, pero mi a deklam'é p'e i el a gust'é mashá. Mama Stima. Mi mama dushi, e promé sunchi tierno ku mi kuti suave sinti, e promé kara kariñoso ku mi pòpchi di wowo a mira, e promé kanshon melódiko ku tambú di mi orea tende, e promé perfume aromátiko ku mi buraku na nisha hole, e promé mama ku vibrashon di mi bos a filtra, tur ta danki na abo, mi mama stimá. Pasobra ta abo a karga mi nuebe luna largu, laga mi mira lus di dia. Ta abo a kria mi, laga mi krese bira grandi. Ta abo a eduká mi, laga mi haña un profeshon. Ta abo a defendé mi ki ora ku mi tabata den tròbel. Ta abo a konsehá mi ki ora ku mi a trompeká. Ta abo a konsolá mi ki ora ku mi tabatin ferdrit. I ta abo selebrá ku mi ki ora ku mi a triunfá. Ke men ta abo a malkriá mi ter mi bira largu. Ta p'esei, awor ku bo a bira di dat avansá, ta ami tin ku sostené bo pa bo no falta nada. Ta ami tin ku kuida bo pa bo Lusi tur afó. Ta ami tin ku aserká bo pa bo tin kompaño i ta ami tin ku kòmbersá ku bo pa bo keda na altura. Ke men, ta ami tin ku yuda bo enbehesé di un manera alegre. Mi mama dushi, mi stima bo masha hopi mes. Dediká na Erodita Giterson, mi mama. Awor ya, una bes ku mi a hasi, mi a dediká un poema na mi mama ku ta den shelu ayá. Mi tata tambe ta den shelu, mi tin ku dediká un e rabia ku mi, ta bèrdat? Ke men e siguiente poema i ta mi último poema tambe pa kaba nos pasa pa e e kuminda mes di e atardi di poesia aki ta un poema ku mi a dediká na mi tata tempu e tabata na bira ku yama Regalo pa tata. Loke mi ta bay, e ta na papiamento ki den, pero loke mi ta bay haci, ya como cu nos tin nos Facebook live viewers nan, hello, still on, mi ta bay hacié na ingles. Mi a traducié aki den Regalo pa tata, pero awe tardi mi ta bay traducié na ingles. E ta traduci na ingles, mi ta bay declamé na ingles. Regalo pa tata, gift for father. You always accompanied me on the way of my life, and when I ran out of fuel, you were there to give me a ride. You have always educated me, taught me to distinguish between good and evil, and when I sinned, you were there to correct me. You always advised me how to form the puzzle of the chaos of life, and when it broke, you were there to glue it back together. You have always loved me from the bottom of your heart, and at any time, you were there. That's why, my dear father, as a sign of appreciation and respect, the presents I want to give you from the garden of my heart are an immense basket filled with love, a special chalice poured with great care, and an enormous carafe plated Full of admiration. Esaki ta pa mi tata Juan C. Martes ku mi ta stima masha. Ok shonan, mi ta kere mi mes ama papia hopi kaba ke men awor aki a yega momento pa pasa pa e parti di mas great no. E parti tambe caminda cu nos un cada un ta ban scucha poema dje otro. Mi tin cu bisa, na mi cu akinan, tin algun persona manera mi a bisa caba cu no ta presente, cu no por a bin, pero den nan tin dos tambe, un ta biba na Hulanda, Marcel, anto uno ta na Belgica, esey ta Erika. Ke men, als het goed is, Annette, Annette Akkerman, die volgt ons via Facebook Live. Hallo Annette, welkom. Nu ga ik dus uw, uw. gedicht voordragen. Ik doe mijn best, hè. Ik zal mijn best doen om het toch een beetje goed te doen. Annette Akkerman. Laat me anunciar para mim. Quem tá Annette? Annette Akkerman. Annette tin 58 aña di edat i e ta biba na Maarsen, Hulanda. Annette tiene 58 años y vive en Maarsen, Holanda. Annette is 50 years old and lives in Maarsen, Holland. Esaki ta kasi dado kaso despues tambe. Kualke pensamentista di Gispi, ku by the way, no ta presente, el a sinti un dispuesto, ok? Ok, sa kon bin, por ta presentá aki ratu, no sa nunka, pero ei, tuma e parti aki. Ora, ei, pues, e idea ta pues, di introdusí kada hende na otro idioma i e si tin via Facebook Live, no bo kier sigui e parti aki. E manera, entre otro, Annette, ku a bisa mi ku ta su best, awor aki na Hulanda, ta mas laat. Dus Annette, die is nog steeds wakker om te kijken, dus ik zal dus nu haar gedicht voordragen. Annette zegt: "Als denker en dromer heb ik een hoofd vol dolende gedachten. Deze gedachten kan ik kwijt in mijn gedichten." En het winnende gedicht, een van de winnende gedichten van onze wedstrijd, poëziewedstrijd, dat is dus van Annette Akkerman met titel "De lach in je ogen". Het is weer zo'n dag dat alles anders gaat dan gepland. Op mijn knieën sjor ik je schoenen aan. Ik voel je hand door mijn pas gefeunde haar. Niet doen, wil ik zeggen. Ik kijk naar je op. Je raakt me met je dromerige glimlach, terwijl je vingers door mijn haren woelen. Dan kijk je me aan. Mam, ik vind je zo zacht. Eén blik in je ogen en ik kan de dag weer aan. Annette Akkerman. Wat ik heel leuk vind van het gedicht van Annette is dat het is een simpel gedicht, maar het zegt veel. Want voornamelijk, vooral hè, wij moeders, wij kunnen ons goed met dit gedicht identificeren, niet waar? Hè? Dus je kind door je haren en altijd van die rare dingen doet. En maar als je in zijn of haar ogen kijkt, dus, dan vergeet je alles. Dat mag alles. Je bent zo blij. En dat vond ik heel leuk van het gedicht van Annette. Nos siguiente poema, si nos sigui, bon, si bo wak bon, m'a kuminsá Annette Akkerman, ainda nos ta na A, paso nos siguiente poeta ganadó, ta señora Sixta de Aquino. Señora Sixta de Aquino, mi ta masha kontentu ku e tin ku kontratiempo, pero el a hasi su best, toch el a logra bini, pero el a pidi mi si mi por a deklamá e poema p'e. Ta bai hasi mi best, señora Sixta. Mi por ta sali mi esposo, pero mi ta bisa bo dise aki ku mi gusta e poema aki, pero no ta purba. Mi ta mustra bo asina aki. Mi por hasi tambe so mi a traha un slideshow, pero ja, un computer aki tin biaso ku no show. Pero no ta nada. Nos ta asina aki. Esaki ta di Annette, asina aki ta presentá tambe riba nos website. Anto, mi ta mustra bo awor slideshow, de slide, slideshow di Sixta de Aquino. Laga mi introdusí Sixta, okay? Sixta de Aquino tin 78 aña di edat, biba aki mes na Kòrsou. Sixta tiene 78 años de edad y vive aquí en Curaçao. Sixta is 78 jaar oud en woont op Curaçao. Sixta is 78 years old and lives in Curaçao. And the title of her poem, título di poema di Sixta, ta, skucha bon, shonan. De ku nos por relate na esaki. "Polítika den normal nobo". "Polítika den normal nobo". Ta asina aki ta polítika, drenta, sali, sali, drenta. Un kos, ku bo ke realisá, mi tambe por purba suerte. Mi hasi posibel pa mi ta fuerte. Aki den ta number chikí ta konta. Tira mi number den e tómbula. Abo ta kere ku mi por logra? Ta hopi a pensa, pasobra disipelnan nobo ta pensa otro. E den mi ke ta pronto. Iglesianan ta diesmo. Parlamento ta 12. Sixta de Aquino. Awor e 12 el a pone entre comilla no, awor e 12 nan ya bo por interpreta den diferente manera, awor kisas señora Sixta lo por duna un idea kiko si esaki señora lo ke men e 12. Si mi por a komprondé, parlamentarionan ta gana 12 mil i algu mas. Ta p'esei esei a drenta den mi mente. Korekto. Aplauso. Tremendo. Anto bo kuminsá awor aki ku di votashon, ke men señora Sixta a haña e inspirashon pa skirbi algu den e makosé, den e normal nobo, i el a sali bon. El a sali hopi bon. Mi tin ku bisa loke mi a gusta di e poema di señora Sixta ta ku e tin humor, manera ku bo por mira, yam'é sarkasmo si bo ke òf ta kon, pero e ta realidat. El a papia bèrdat si, eh, pasobra awendia bo ta mesa drenta sali, sali drenta, kambia un alanta, un a bai, un aki, ke men tur eseinan tin e ora ei. Ok. Nos ta sigui e ora ei ku nos siguiente poema. Kopia. Si, esaki bo ke men? Ki ora ta hier? Ki ora señora ta hier? Aki rato mi ta parti. Bom. Danki, asistente. Welcome. Ok. Nos ta bai kaba. Nos ta bai pa e siguiente. Natalie Bursor. Ok. Natalie Bursor tambe tin un programa, un poema tremendo. Natalie Bursor, awor nos ta bai parti di presentashon ofisial, si nos por yam'é asina, anto, aunke ta kos informal, ya. Natalie Bursor is 29 years old and lives in Curaçao. Natalie tin 29 aña di edat i ta biba na Kòrsou. Natalie tiene 29 años y vive en Curaçao. Natalie is 29 jaar oud en woont op Curaçao. The title of her poem is, en kon e título? Stuck in the In-Between. Natalie says, "Poetry is for me a gateway to connect with, reflect on, and express my deepest, most personal thoughts and emotions. Writing poetry is a cathartic process for me." Ku boso, Natalie Bursor. Si un persona ke deklamá for di dje tambe por, eh? Esei mi Nancy un aki. Tenele ta e poema. Sabi e poema, asina aki e ta bin. Ah, slide, ta no slide show. No slide, slide show. Nata, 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 interesante. Drenta tende bo. Volumen ta isa? Volumen ta isa? Si, bo no tende bo. No. Mas duru. Asina aki? Só pa atras tambe tende. Okay. Si, mi poesia yama Stuck in the In-Between. Anto, e poesia ta na ingles, anto ta asina aki. Not yet the past, not yet the future, not really the present, a purgatory of introspection. What is left in the past and what is moved towards the future? If it's still in the now, is it yet the past? If it's still in the now, will it be in the future? When does the present stop being the past and when does it become the future? Thank you. E poema di Nathalie aki, of kisas ta E poema di Nathalie aki loke mi a gusta di dje ta ku e ta presentá manera un tipo di, ya kon su un un dilema sikológiko òf un kos anto pasobra bo mirá nos niun nunka no a konosé pasado ni nos niun lo no konosé futuro. Pasobra nos tur ta papia di pasado pero bo mira tempu ku e ta pasado ta presente e tempu ei. Anto loke nos ta bisa den futuro mi ta hasi kiko ora futuro a yega e ta presente ketu. Ke mende pa semper nos lo ta biba den presente. Ke mende pa semper nos lo ta Nathalie stuck in the in between. Aplauso. Great. Ok. Mi wak nos siguiente poeta. Mi ku emisora aki. Nos siguiente poeta ta Saiveka Conradus. Dilanti aki serka aki. Laga nos wak di parti ofisial tambe pa nos Facebook live viewers. Saiveka tin 40 aña di edat i ta biba na Kòrsou. Saiveka is 40 years old and lives in Curaçao. Saiveka tiene 40 años y vive en Curaçao. Saiveka is 40 years old, of no, Saiveka is 40 jaar oud en woont op Curaçao. E título di su poema ta Mi Tata. Saiveka ta bisa, Poesia ta ma Poesia ta un manera pa ekspresá loke ta biba den mi, ku di otro manera lo a keda skondí. Ku boso, Saiveka Conradus. Bon tardi. Mi tata. Di infansia m'a konosé bo. Semper bo a disipliná. Semper bo a perkurá. Si tin un problema, solushon bo a perkurá. Pa konseho, na bo tabata akudí. Semper ku hopi pasenshi i amor bo a razoná. Nos no tabatin nodi di preokupá. Pero asina ei añanan a pasa. Muchu lihé bo a deskonektá. Te ainda ta difísil pa kustumbrá ku mentalmente bo no tei mas. Mi no sa si bo ta si bo ta realisá. Mi no sa ki eksperensia bo tin. Mi no sa si konsiente bo ta. Tur dia mesun problema, en buska di yabi di outo bo ta. Kosnan ku pa nos ta kustumber di tur dia, tur dia di nobo bo ta eksperensiá nan. Deskonfiansa den bo abilidatnan bo tin, pero alabes un ternura inesplikabel bo ta manifestá. Hopi tierno bo ta. Mari mi por stòp bo di lubidá. Mari mi por tene bo ankrá den realidat. Frustrá mi ta, rabiá mi ta, impotente mi ta, nada mi no por hasi, atras bo ta bai. Alabes mi tin ku komprondé ku apesar di tur mi sentimentunan ku mi ta eksperensiá, di bo ta esun ku ta importá. Dios ta mi pasenshi pa soportá, pa balorá bo manera bo ta, pasobra nunka lo bo stòp di ta mi Tata stimá. Loke mi a gusta mashá di e poema aki di Saifeka ta e intensidat ku kua e ta ekspresá den e poema aki. Anto e ta hasié bo ta mira un emoshon real, bo ta mira algu ku ta bini dilanti. Lo masha great mes pa bo tresé di e manera ei. Hopi bunita, hopi bon. Ok, kua ta bai asina shonnan? Nos ta pasa awor pa nos siguiente poeta ku no ta presente. Primer el a bisa mi e ta tin un tiki problema ei, pero despues mi no a tende mas. Pero un ta nada mi ta declama su poema p'e. E ta riba nos website si, también boso por mira su cara ta ken e ta. Pero ora ei ami ta bai avisa ta ken e ta y declama su poema ganador. Su nomber ta Daina Daal. Daina is 24 years old and lives in Curaçao. Daina tin 24 aña di edat y ta biba na Kòrsou. Daina tiene 24 años y vive en Curaçao. Daina is 24 jaar oud en woont op Curaçao. The title of her poem is No Time. Daina says, Poetry to me means pure organic energy to uplift yourself. It never gets old and it's a great way of expression. Ban wak kon Daina ta ekspresá su mes den e poema akí. Tabata ta un slide show. Ok, esta e computer. Nos ta hasié bon, ta bèrdat? E ta bon? Ok. No time. Am I a product of tomorrow that eats, lies and digests plastic? We think as long as we got wealth, life's fantastic. The past is black and white, the present in high definition, the future in a hologram of four dimensions. We are wirelessly wired to the vision of television, sending blue, red, green lights from a distance. Our freedom is on standby. Our eyes see static. The truth is censored, but the war is automatic. Restart to shut down. Log in to log out. Reset to start now. Female scientist. Aplauso. No time. Banda. Ok. Loke mi a gusta di e poema aki ta principalmente e parti caminda ta bisa We are wirelessly wired to the vision of television. Entonces si bo pensa bon awendia berdad cu tur e tecnologianan e social medionan social eseinan nos tur ta sinta cu telefon tur caminda telefon of ta tel of ta algo asina anto bo mira tur cos ta wifi no wifi wifi ya me manera bo ke pero bo sinta pensa nos ta wireless pero nos ta wired pasobra nos tin e telefon y casi binticuatro shete riba cama nos ta lanta mainta nos ta. Te mende e ta un wireless technology si nos por mesi nan, pero e tin nos di wired. Gran parti di hende ta wired ku nan telefon wireless ku nan no ta laga. Te mende esei mi a gusta masha di e poema di Daina Darwin. Shownan sinku a bai asina, anto ki mi ta mira aki? Nos pausa! Nos pausa, no mi ta wak patras aya. Nos pausa kaminda nos lo bai tin parti di kanto pausa pa tin un tiki kambio ta asina aki anto pa kaba nos sigui ku e siguiente sinku ganadónan. Den nos pausa aki nos tin mucha kua tin Yara ku bin kanta un tika ku mi ta kanta tambe kanto mes Yara ta bin Spontaneamente asina den tanta kantika, anto despues mi sinti ku hende mas tabata ke sigui ku e di dos grupo. Despues a mi un ratu pa mi prepará tur kos aki pa Tiara bini, por ta mi tin bai ranke tambe mi tin por ahí. Ta bin, ta mi ratu. Òf ta ta, ah no, e por ta e señor su man bèrdat. Come on. Ban. Gerald, bo ta bisa e manera ku e ta sali cabes abou, cabes abou. Bo ta tene nan doli cabes, sali cabes abou, si, bolta cabes ariba. Tabata Gerald ta bisa e manera ku e tabata prepara. Bai obi, bai obi. Nos ta ban ku e ne? Ta e stekker. No, por us'é, por us'é. Bis'el e bini bo. Nos ta warda un ratu pa e bes. Bis'el e bini. Kinan e ta mustra bon, pero m'a cambia de. So, den telefon. Qua, kiko ta? Curaçao Suites, e internet ta, e password ta Curaçao Suites. Klein letter. Ok. Nos ta wara un seña pa wak. Ku ta den programa ku Facebook Live, nos ta wara un seña. Pa hende nan wak nos bon, nos no tin hende kolo di kabes. Nan ta dreche, anto ora ei nos ta sigui. Ok. Solamente nos lo sigui ora ei nos ta boltu. Nos ta ban ku Gerald G. Anto kaba nos ta ban ku Tiara. Tur es tempu bo ta bai haña algu pa refreská e garganta, algu pa tene barriga kontentu. Den e parti di pausa intermedio aki, anto ora ei ta deleitá boso. Ahí kaba tur es tempu nan ta boso por come y bebe algu, pa ora kaba e di dos último dia ta kla pa di Gerald G ta kla? Gerald G ta kla? Oh so bo ke asina. Ah ok. Ok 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 warda. Ok, Shenan, tur es tempu boso gaña algu ei, ta tene e stoma kontentu. Nos ta ban ku e siguiente, òf ya, mi bisa nos promé intérprete ku ta Gerald G. Gerald G a bisa nos fo'i infansia ku e ta bai kanta a kapèla di kon kon ku ta un parti di poesia, anto e parti di arte literario, e parti di letra ta hopi importante, anto e ta bai Kon e ta awor aki? Declama, pero bon mira ta canta, e ta bay canta, pero ya, e e informacion cu ta sali for dje pieza, esey ta importante. Anto si e trece di un manera a capella, esey ta su Sí, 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 mi sa. contribucion cu ta cuadra cu nos poesia. So awe ta e atardi aki ta poema nos ke tene. Mi tin E cu bisa solo by the way cu Gerald G. aki te mes a compone a compone e pieza aki. Base na. Gerald G. Cla cu boso Gerald G. Awor kisas, kisas boso ta bisa ta kon bin Gerald G tambe tin Of mi ta djispi. pone aya no? Kisas un hende por sa, por ta, por tin un idea. Sa asina. So, pero solo ta bai. Ta, ta ke a bisa esei, ta ke a bisa esei. E ta bon purba, e ta bon purba, e ta bon purba, pero no ta esei Solo si, ta no, bai. no ta esei si. Kasi, kasi, no. Nos ta asina paso, mi ta mira manera aki binticuatro shete den kas, ke men. Ta p'esei e ta muy un poco bisti. David pone asina poeticamente, poeticamente, mi ta mira binticuatro shete den cas. Mi ta spera boso a saca bosan ay, mi sa nada. Cu boso Gerald G. Anto titulo di e cancion aki ta Tene mi man Señor Jesus. Bontadi bontadi tur hende aki nan. Mi ta kere ke e kantika lo bai na tur hende su agrado. E ta bai asina aki. Tene mi man Señor Jesus, tene mi man. Tene mi man Señor Jesus, no lag'e bai no. Ta bo so por salba mi, ta bo so por tene mi, ta bo so por tene mi man. Guia mi Hesus, guia mi, salba mi Hesus, salba mi. I ta bo so por salba mi. Ok, para mi pone mi también. Nos ta warda esun ku a pone e piesa pa e bini e riba drechi. Tur esten lo mi kier a puntra si e por kanta ki ratu ora ku e meneer ta kla, pero si kisas si ta tin un persona pa nos speed up di e di dos grupo. Awor aki ta señora Frida Frans ta na turno, pero komo ku mi ta mi ta laga pa wak si señora no ke no ta wak un dje otronan, anto despues e rei ku e ta kanta. Señora Frida Frans ta ta bai? Si? A wer bon. Ora señora Frida Frans Frans kaba nos ta wak e ora ei laga e meneer kaba di pone e kos bon. Señora ke para mes? Si no nos por pone un stoel tambe. Ok, no. Sí. Sí. Ok, nos ta ban e ora ei tur estén, nos ta ban pa señora Frida Frans, despues ora nos ta wak anytime pa nos sinta e parti di kanto, pasobra e parti di poema ta mas importante. Señora Frida Frans e ora ei ta un di nos ganadónan, anto mi tin ku bisa, nos kuminsá ku señora Frida Frans, pero aki mi tin ku konta boso algu kòrtiku asina. Mi a bini kas un dia, mi tabata na televishon parti mei. Mi a wak mi a haña un app di un señora Miluska Osepa di Sentro di Bario Mahuma. I el a bisa ku e grandinan di Sentro di Bario Mahuma nan a entusiasmá, nan kier a partisipá na e konkurso di poesia dies aniversario di su pensamentu ku nos haña masha great, no? Anto el a bisa esaki solamente tin un problema chikitu asina ku mi ta haña nan Skibi riba papel, pero nan ta problema. Basta esei no. Pero e ora ei, N ta nada pasobra poesia so mi tambe anochi ta lanta mi ta lanta anto papel te poema ta por. Pero mi kuné, señora mi lus kasá, manda nan. Mester tekna, manda nan. Anto di e grupo ei di ta tin basta sigur no na òrdu señora. Na na òrdu señora. Mi ta kontentu pasobra nan a ègt entusiasmá. Anto ma e poesianan grei, e poemanan grei. Anto e señor e poema di señora Frida impreshoná. Awor mi ta bai bisa boso. Frida tin ochenta aña di edat i ta biba na Kòrsou. Frida is 80 years old and lives in Curaçao. Frida tiene 80 años y vive en Curaçao. Frida is 80 jaar oud en woont op Curaçao. Título di su poema ta, Ki boso ta kere? Bo ta bin selebrá poko dia ei. San Valentin. Señora Frida ta bisa, Kada ken ku nan pensamentu. Di un banda, poesia ta alegria, pasobra e ta alegrá bo kurason. I di otro banda, bo ta desahogá bo mes. Ku boso, señora Frida Frans San Valentin. Sí. Ven ke mai, hala un tiki serka, ya tur hende ta tende. No, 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 no. Dia di San Valentino. Awe ta e dia pa mi demostrá boso kuantu mi stima boso. Mi a lanta mainta, mi a lanta hopi tempu di un dia nobo yen di grasia. Mi a bai bishitá un señora na kama. Awa na wowo, el a konta mi su historia. Mi di kuné, Laga mi tende. Mas duru el a kuminsá yora. Mi a puntr'é dikon e ta yora. Valentino ta kontestá Soledad ku esun ku e tabata stima asina tantu a bira loko bai na bebe. Esei tabata tur kos. Ok, aplauso pa señora Frida Frans. Ahora bo keda kuné. Sí. No, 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 pasa ki rato, pos un kaba ainda. No, sí, no. No, tin mester. Rei ku mi tin un hamber aki, sí. Pero shownan, laga nos sigui. E ora ei, kon nos ta ei na mi wak aki banda? Nos a keda kla e manera regl'é? No? No? Ok, nos ta sigui. E ora ei laga mi bisa promé di señora Frida Frans, manera mi ta hasi ku tur. Loke mi a gusta di e poema aki di señora Frida, anto mi a gusta ku señora Frida Frans mes a bin deklamá su poema. E kos ta ku e ta un poema simpel, pero tòg e tin un final impaktante. Dikon? Pasobra e ta bisa ku Valentino a kontestá Soledad ku esun ke tabatin mester, el a bin serka dje. Ke men, anto ami a interpretá prinsipalmente e final, pasobra nos ta un website di pensamentu, anto pensamentu rei nos ta stimulá pensamentu, anto hopi bia ora bo lesa un poema di un persona, hopi bia ku bo kaba lesa poema bo ta wak ki bo ta saka afó. Anto ta p'esei ta for di kada un poema di boso mi a saka algu distinto pero algu bon, algu great. Anto esei ta p'esei mi ta gusta poema. Anto e final di señora Frida a impaktá den sentido ku lamentablemente tin hopi hende grandi na kasnan di ansiano òf na hospital òf diferente kaminda ku nan no bai a bishita. Anto hopi bia ta riba dianan di fiesta. Nan ta bini a un bishita, bai, pero pa e persona ei no, e ta masha kos. E ta keda masha kontentu ora e haña hende. Anto lamentablemente ku ta dia nan e fiesta so ku no mester ta asina. Anto esei e final mi a haña impreshonante di e poema San Valentino di señora Frida Frans. Nos ta sigui shownan, nos ta sigui pasobra nos tin ku hala e tempu aden. Promé bira sugu. Anto shonnan, nos ta ban sigui aki, na mi wak, riba lista, na mi wak, despues di San Valentino, nos siguiente poeta, our next poet, Nihaila Uitama. Nihaila tin cuarenta aña di edad y ta biba na Kòrsou. Nihaila is 40 years old and lives in Curaçao. Nihaila tiene cuarenta años y vive en Curaçao. Nihaila is veertig jaar oud en woont op Curaçao. Mihaila ta bisa, E poema aki a bira un inspirashon i motivashon pa mi i tur demas ku tin un deskapasidat, loke sea ku e por ta. Kòrda semper ku a lo ménos bo ta na bida, pues keda perseverá i sigui. Di lucha. Mi tin ku bisa ku Nihaila mes lo no bai deklamá su poema. Esun ku lo bai hasi esaki pa Nihaila no ta un deskonosí ètòl den e mundu di arte literario. Ta un hóben ku na aña 2015 a partisipá na e konkurso di arte di palabra i, ki boso ta kere? El a resultá ganadó. Pero su siguiente aña el a disidí di bolbe partisipá. Anto ki boso ta kere atrobe? El a bolbe gana. Na aña 2015 el a resulta ganador absoluto ku e poema Homenahe na Harry Zimmerman i na aña 2016 el a bolbe ban un bia mas i ta tin suerte el a gana e ora ei ku e poema. Kunukero Gradisí. Su nòmber ta Rignon Anthony i Rignon lo bin deklamá na nòmber di nos poeta ganadó ku ta sinta patras ayá, Mihaila Kwidama. Ku boso, Rignon Anthony ku e poema Mi ke, mi por. Mi ke, mi por. Firme i fuerte. Uní pa un meta. No laga nada stroba bo. Di desabilidat pa abilidat. Ayera, mañan i semper sigui pusha i perseverá. Hopi gradisido nos ta ora ku nos mira e oportunidat na momentu ku nos analisá algun kos ku ainda nos tin, lagando esnan ku nos no tin, tratando pa superá ora di bisa mi no por. Nunka no entregá. Pasó e por mustra duru, pero apesar di loke sea, amor i perseveransia sigur bo ta logr'é. Mi ke, mi por, mi ta logr'é. Tremendo. Loke mi a gusta un mundu prome prome kos ku mi a gusta di e poema kita titulo. Ma gusta e titulo. E titulo. E titulo mes ta bisa hopi kaba. Mi ke, mi por. Anto den e poema e ora ei di mes e ta elaborá riba e parti ku si bo hinka algu den bo kabes, basta bo kere, basta bo ta dese'é fervientemente, bo por. Tur kos ta kuminsá aki, shonnan. Aki, si bo hinka den bo kabes ku bo por logra algu, no tin un hende pa bisa bo ku no por. Bo mes mester kere. Esei ta e prinsipio. Pues mi ke, mi por. Nos ta sigui ku nos siguiente poeta ganadó, ku ta señora Ena Neslow Goede. Ena tin 75 aña di edat i ta biba na Kòrsou. Ena is 75 jaar oud en woont op Curaçao. Ena is 75 years old and lives in Curaçao. Ena tiene 75 años y vive en Curaçao. E título di su poema ta Speransa. Ena ta bisa, Poesia tin bia ta motibu pa mi por desahoga, mi por drenta den mi mes i sinti mi komodo pa krea. Ku boso, señora Ena. Speransa. Un dia nobo a nase i ku mi mente tolondrá mi ta sali bai pafó djis pa Speransa. Un dia nobo a nase i ku mi mente tolondrá mi ta sali bai pafó djis pa mi buska un rayo tímido di e solo hóben pa kenta mi alma friu. Mi puti swak ta absorbé brisa fresku di mainta i ku wowo nublá mi ta disfrutá di naturalesa. Riba drempi di mi mirada dos lagadishi ta hunga kore kue. Blachi baldadi ta balia pa loko riba ritmo di un para dji spou ku ta basha su kanto alegre sin tene kuenta ku mi dolor. Leu ayá un arko iris ta reta mi pa kita bista fo'i paden i disfrutá dje dia nobo. Su simpel grandesa ta sofoká mi i pone mi reflekshoná. Di repente mi paden ta hincha, rechasá tur pesadia. Ku humildat mi ta baha mi kabes i mi ta konsolá mi mes ku kon kruel ku nochi a parse, ata solo a sali su manisé. Loke mi a gusta un mundu di e poema aki ta henter e senario. Señora Ena ta trese henter un senario di un manera poético masha bunita dilanti con e ta lanta, e ta mira la parti cosnan di naturalesa, anto den henter e e ambiente ey e ta trese tog na final bo ta mira loke ta pasa pero atrobe ta e naturalesa ey mes ta duna e forsa e sol a sali y nos tin cu sigui of no? Ta berdad señora Ena? Masha bunita anto e titulo no Speransa ta loke ta expresa den e poema aki tremendamente. Nos ta sigui aki shonnan, laga nos ban. Nos ta entretantu na number nuebe i dies, anto number nuebe i dies mi tin ku bisa ta mi mes tin ku keda para aki, pasobra ta number nuebe ta un persona, el a bisa lamentablemente ta sinti su kurpa malu, e no por tei, anto e number dies tambe mi ta bisa boso disa aki ta ken. We gaan nu door met ons onze volgende dichter, dichteres. Haar naam is, her name is, J. Caroline van Nierop van Leeuwen. Caroline is 51 jaar oud en woont op Curaçao. Caroline is 51 years old and lives in Curaçao. Caroline tiene 51 años y vive en Curaçao. Y Caroline's su gedicht, de titel van haar gedicht is Samenvloeiing, ku mi ta bai resitá awor aki pa boso. Atenshon nan, boso ta kòrda mi. Boso ta kòrda mi. Slide show, slide show. Nos ta slide e trese pa señora Frida. Boso ta kòrda mi no, awor aki e slide show ta bai live. Ok, y awor nos ta ban Caroline, Carolina. Carolina zegt, This poem represents a very difficult period in my life that made me vulnerable and sensitive. Samenvloeiing. Nos ta hasi nos best. We doen ons best, Carolina. We do our best to try to to recite it the way you should have decided here if you were. Samenvloeiing. Ineens zag ik een glinstering aan het oppervlak van het ziel. Er gleed een prachtig drupje weg. Ik ving het op, gretig en ongezien, nam het bijna. Alsof je het me gaf, koesterde ik het snel in mijn zwakte. Vulde er een leeg plekje mee. Zo mooi, zo nieuw, zo bekend. Ik moet het je teruggeven, het behoort me niet. Of gaf je het? Ik geloof het bijna. Mis je het? Moet ik het je brengen?